السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في درس جديد في كورس الصوتيات. طبعا النهاردة هنتعلم صوت الكيو مع اليو بيتنطقوا كو، زي كويت، كويت، كواك، كواك، كويل، كويل. تاني، صوت الكيو مع اليو بيتنطقوا كويت، كويت، كواك، كواك. وده صوت البطة، كويل، كويل. نقرأ تدريب على الصوتات اللي فاتت مع الصوت الجديد. 10 men went west on a quest. تاني براحة. 10 men went west on a quest. 10 men went west on a quest. Scott must squint in the sun. Scott must squint in the sun. Rick had a thick quilt on the bed and did not get a chill. Rick had a thick quilt on the bed and did not get a chill. نقراها كلها على بعض مرة بطيئة ومرة سريعة. 10 men went west on a quest. Scott must squint in the sun. Rick had a thick quilt on the bed and did not get a chill. مرة سريعة. 10 men went west on a quest. Scott must squint in the sun. Rick had a thick quilt on the bed and did not get a chill. جه دورك تقراهم. تمام، تعال نشوف الصوت اللي بعده. الصوت اللي بعده صوت اليو والاي. اليو والاي يتنطقوا يو، زي اول كلمة معانا كيو، rescue، continue. بنقول كن مش كون. continue. هيو، value. تاني، كيو، rescue، continue، هيو، value. نقرا النص ده. هقرا مرة أو مرتين وأنت تقرا ورايا. Chuck laid his pool cue on top of the table. Chuck laid his pool cue on the top of the table. تاني. Chuck laid his pool cue on top of the table. دورك تقرا. تعالوا نشوف الصوت اللي بعد كده. الصوت سهل جدا وهو صوت ال R. هنا ال ER هتتنطق R، زي verb، fern، term. تاني، verb، fern، term. نقرا السطر ده. Bert can be quiet. He is a loud person. Bert can be quiet. He is a loud person. دورك تقرا. تمام. Bert can be quiet. He is a loud person. Perhaps this will be a perfect term. Perhaps this will be a perfect term. Perhaps this will be a perfect term. دورك تقرا. تمام. ناخد الصوت الأخير وهو الصوت ال AR. هتتنطق R. احنا قلنا صوت ال ER بتتنطق R، لكن صوت ال AR R، زي star، jar، mark.
The farm has a barn with a big yard. The farm has a barn with a big yard. The children run in the public park. The children run in the public park. نقراها مرة بسرعة. The farm has a barn with a big yard. The children run in the public park. ممكن تضغم كلمة run في in، بنقول run in the public park عشان تقرا بسرعة. بنعمل عملية الإدغام دي مع كلمات كتير، ممكن نقولها في كلمة واحدة، ممكن نعمل لها كورس ليها لوحدها. The farm has a barn with a big yard. The children run in the public park. جي دورك عشان تقرا. تمام. وبكده خدنا صوت ال AR وخدنا صوت ال ER وخدنا صوت ال U وخدنا صوت ال Q. لو عجب الفيديو اعمل لايك وسبسكرايب للقناة. Have a good one and السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.